Canwch i'r arglwydd gan y newydd. Canwch i'r arglwydd yr holl y ddeiar. Canwch i'r arglwydd bendithiwch ei enw. Cyhoeddwch ei achawdwriaeth o ddydd i ddydd. Dwedwch am ei ogoniant ymysg y bobloedd, ac am ei ryfeddodau ymysg yr holl genhedloedd. Oherwydd mawr yw'r arglwydd, a theilwng iawn o fawl, y mae i'w ofni'n fwy na'r holl ddiwiau. Cydweddiwn. O ddiwyn tad ni'n gofyn i ti i fendithio ein hoedfa. Lle bynnag yr ydym, ni'n gofyn i ti i'n bendithio. Lle bynnag yr ydym, ni'n gofyn i ti drwy dy lan ysbryd, i ni deimlo dy fod ti'n bresennol gyda ni. Ni'n diolch o dad ein bod ni wedi gallu dod ynghyd i'r fan hon, i oedfa arbennig iawn. Ac wrth i ni agor dy air, ac wrth i ni rannu, gad i ni brofi dy gariad. Boed yr un oll y byddwn ni'n wneud yma'n tystio i dy fab Iesu Grist. A boed i'r ysbryd ein deffro i adnabyddiaeth newydd ohono ti. Amen. Wel, croeso cynnes iawn i Oedfa'r Llywydd. Fel arfer bydd yna gyffro mawr, bydd e llond y lle yma dwi'n siŵr, ac ystyried pwy yw'r llywydd sydd yn dod i'r gader. Ond wedi dweud hynna, lle bynnag i ni'n dod i fewn i'r oedfa yma heddiw, gobeithio byddwn ni'n teimlo y cyffro. Gobeithio byddwn ni yn medru teimlo'r llawenydd. Maen nhw'n dweud wedi'r cyfan bod Duw yn bresennol ym mhob man. Felly, hyd yn oed o'ch cartrefi chi, gobeithio bod chi'n teimlo ei bresenoldeb. Yn sicr, mae'n noson i lawenhau, mae'n noson i ddathlu, ac mae'n noson i ni i ddiolch i'n Duw ni bod ni wedi gallu dod ynghyd yn griw bach yn y capel yma, yn dod ynghyd mewn niferoedd drwy gyfrwng rhithiol. Diolch i bawb sydd wedi medru gwneud yr oedfa yma'n bosib. Diolch am y gwaith tu ôl i'r llenni. Diolch am gael ddefnyddio'r lle hardd hwn i gynnal ein hoedfa.
Mae'n braf cael estyn gwahoddiad yn awr i'r parchedu Guto Prys ap Gwynfor am Mr Alun Charles i'r pulpit. Mae Guto yn mynd i ddarllen ac Alun yn mynd i'n harwen ni yn ein gweddiau. Mae'n arferol yn Oedfa'r Llywydd bod y Llywydd yn cael dewis 2 berson i gymryd rhan. A dwi'n siŵr bod chi'n cymryd hynny yn fraint i gael gwneud yma heno. Ga i ddiolch i chi felly am eich cyfraniadau. Mae ddim braint, ac fi'n ddiolchgar iawn am y gwahoddiad i gael cymryd rhan yn yr oedfa hon. Yn unol â dymuniad Beti Wyn, mae'r darlleniad yn dod mas o ail lythyr Paul at y Corinthiaid, rhan o'r 4edd bennod. Am hynny, gan fod y weinidogaeth hon gennym trwy drigaredd Duw, nid ydym yn digaloni. Rydym wedi ymwrthod â ffyrdd dirgel a chywilyddus. Nid ydym yn arfer cyfrwystra nac yn llurgunio gair Duw. Yn hytrach, trwy ddwyn y gwirionedd i'r amlwg, yr ydym yn ein cymeradwyo'n hunain i gydwybod pob un ger bron Duw. Os yw'n hefengil ni dan orchydd, yn achos y rhai sydd ar lwybr colledigaeth yma hi felly. Yr anghredinwyr y dallodd Duw'r oes bresennol i meddyliau, rhag iddynt weld goleuni efengil gogoniant Crist, delw Duw. Nid ein pregethu ein hunain yr ydym, ond Iesu Grist yn arglwydd, a nynne yn weision i chi mwyn Iesu. Oherwydd y Duw a ddywedodd llywyrched goleuni o'r tywyllwch, a lewyrchodd yn ein calonnau i roi i ni oleuni'r wybodaeth am ogoniant Duw yn wyneb Iesu Grist. Ond mae'r trysor hwn gennym mewn llestri prydd, i ddangos mai eiddo Duw yw'r gallu tra rhagorol, ac nid eiddo'm ni. Roedd y Duw i fendydd ar y gwrando a'r darllen. Amen. Cydweddion. Trawn atat ein tad yn yr oedfa arbennig hon, yn ddiolchgar am dofal a dy gonsarn dros bob un ohonom. A chynorthwya ni y munudau hyn i ganolbwyntio'n meddyliau arna ti, ac i ymddiried yn llwyr yn ot. Sylweddolwn ein tad, mae pobl ddigon diffygiol ydyn ni ar lawer cyfrif. Dim ond llestri prydd ydym ni ar y gorau. Yn amrywio'n fawr o ran siap, cryfder, sgiliau, doniau. Ac yn rhai digon bregus a brau a chyffredin ac anigonol yn aml. Ond diolchwn dy fod wedi gosod trysor efengil Iesu Grist yno. Am dy fod yn cynnig y trysor pennaf i ni. Rydyn ni'n ddyledus i ti ein tad am yr efengil. Am nad trysor sy'n darfod yw'r efengil hon, ond trysor sy'n para am byth. Helpa ni i ganfod y trysor hwn a'i dderbyn. Diolchwn am eiriau Iesu sydd wedi addo y bydd pawb sy'n gofyn yn derbyn. A'r
sawl sy'n ceisio yn cael yr hyn yr wyt ti yn ei gynnig. A gwerthfawrogwn dyfod am wneud defnydd ohonom i roi'r efengil hon a'r newyddion da am Iesu ar led. Mae'n diolch i ti am roi yng nghalonnau pobl yr awydd i dy wasanaethu. Rwyt ti wedi creu bywyd yn llawn heriau a chyfleoedd amrywiol. Gwared ni rhag colli'r un cyfle a ddawyn rhan. Gwelwn fod cyfle i dy wasanaethu hyd yn oed mewn argyfyngau, fel yng nghanol ein hargyfwng Covid-19 presennol. Diolchwn fod y chwilfrydedd amdanat wedi ei danio yn ystod y pandemig. A mynd i weld yn fwy clir fod eglwys yn fwy nag adeilad. A mynd i weld fod modd cyflwyno'r neges mewn ffordd wahanol. Am y cyfleoedd a gawn i gyrraedd cynulleidfa ehangach a phobl newydd, a rhannu efengil Iesu mewn dulliau amgen na phroddwyd gennym erioed o'r blaen. A mynd i weld bod nifer y chwiliadau ar y we am y gair gweddi wedi cynnyddu'n sylweddol, a hynny ar draws byd. Bod haint coronavirus wedi dod â newid i'n bywydau, mae hefyd wedi cyflwyno heriau newydd i ni. Gofynnwn am dy help fel undeb a chyfundebau ac eglwysi i fod yn barod i wynebu'r heriau hynny ar hyn o bryd ac i'r dyfodol. Diolchwn am weithgarwch llywyddion Undeb yr Annibynwyr Cymraeg dros y blynyddoedd, am ei harweiniad a'i sêl a'i brwdfrydedd, a hynny dan amodau digon anodd yn ystod y cyfnod diweddar hwn. Diolchwn hefyd fod ein darpar Llywydd newydd yn un sy'n barod i wynebu heriau'r cyfnod hwn, i arloesi a dangos blaengaredd. Am ei bod yn gweld y posibiliadau newydd a chyffroes sy'n codi yn ein hoes dechnolegol ni. Bydd yn agos ati, wrth iddi fod yn ddolen gyswllt rhwng yr undeb, y cyfundebau a'r eglwysi, a bod i nifer aelodau ym mhob rhan o Gymru, a thi hwnt yn wir, fod yn barod i'w chynorthwyo ym mhob rhyw fodd. Symud ni o'n rhigolau ein tad, ac arwain ni ar hyd ffyrdd newydd. Gwna ni'n bobl fentrus dros o ti. Maddau i ni am geisio'r llwybrau cyfarwydd mor aml, pan fo gofyn am gyfeiriad newydd yn ein dyddiau ni. Helpa ni o'ch i geisio deall dy weledigaeth di, ac i ymroi i waith y deyrnas yn llawn brwdfrydedd ac egni dan arweiniad ein darpar Llywydd newydd. Cynorthwya ni bob amser i gofio'n cyfrifoldeb at ti, i adnabod yn well fel y cawn fywyd yn llawnach o ddydd i ddydd, i dy garu'n fwy fel y dawn y nes o ddydd i ddydd i dy garu di, fel y cerais ti ni. Helpa ni i wneud dy wyllus ac i fyw bywyd defnyddiol. Gwna ni ein tad yn bobl gyfrifol sy'n gofalu am y greadigaeth, yn rhannu'r adnoddau ar oes yn ein gofal ag eraill, ac yn gweithio dros gyfiawnder a chymod
a thandefedd drwy'n gwlad a'n byd. Galluoga ni i dorri'n rhydd o afel gwerthoedd gwag a thwyllodrus yn cymdeithas seciwlar faterol. Tynnu nôl at ati dy hun a'n tanio a sel a brwdfrydedd dros dy werthoedd a thwirionedd. Rhan ni'n deyrngad i'n hegwyddorion, fel gweld pawb lle y safwn a dros beth y safwn. Rhan ni'n deyrngad i'r gwirionedd, fel y gallwn enyn ymddiriedeth pawb, ac rhan ni'n deyrngad i ti, fel na fydd adno'n gywilydd arddel, ac fel y daw pawb i sylweddoli, mae Iesu Grist yw'r arglwydd. Ac wrth gloi ein gweddi ein tad, diolchwn dy fod wrth law o hyd i wrando cri. Ble bynnag yn y byd y bod galw amdanat, a beth bynnag yw'r amgylchiadau. Diolchwn dy fod yn gymorth i bob un sydd mewn cyfyngder. A diolchwn i ti am amlygu arwyddion o obaith i ni, yng nghanol y cyfnod heriol hwn yn ein hanes. Bydd gyda ni oll ein tad, a chynorthwya ni i drysori efengil Iesu bob amser, a'i gosod yng nghanol ein bywyd. Amen. Gadewch i ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr wnwyd yn y nefoedd, sancteiddiad enw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrau ni heddiw ein barabeinyddio, maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn ni'n ein dyledwyr, ac arwain ni brofedigaeth, sy'n gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo tiwr deyrnas, gynner, bar gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Gai ddiolch yn fawr iawn i'r ddau ohonoch chi am y darlleniad a'r weddi yna. Diolch yn fawr iawn. Yn ôl ein harfer yn ein Coffau Gweinidogion y fi farw ers i ni gyfarfod y tro diwethaf fel undeb llawn. A dwi am ofyn i'r ysgrifennydd cyffredinol dyfrig i ddod ymlaen i gyflwyno'r enwau hynny, ac i'r parchedig Emyr Gwyn Evans i offrymu gweddi. Diolch o'r hyn. A fyddech chi garedig a sefyll. Un peth a ofynnais gan yr arglwydd, dyma'r wyfyn i geisio, cael byw yn hir arglwydd holl ddyddi fy mywyd, i edrych ar hawddgarwch yr arglwydd, ac i ymofyn yn ei deml. O hyn allan gwyn i byd y meirw sy'n marw yn yr arglwydd, ie med yr ysbryd, can dorffwys o'i llafur, oherwydd y mae gweithredoedd yn ei canlyn hwy. Yr ydym yn cofio yn ddiolchgar am fywyd a gwaith y parchedigion Ieuan Davies, William John Edwards, Derwin Morris Jones, Elwyn Jones, John Lewis Jones, Tywyn Jones, Vivian Jones, Edwin Courtney Lewis, Kenneth Malcolm Linton, Wilbur Lloyd Roberts, Gwyn Thomas.
Yr wyf yn gadael i chwyd angnefedd. Yr wyf yn rhoi i chwyd yn hangnefedd i fy hun. Nid fel y mae y byd yn rhoi yr wyf fi'n rhoi i chwi. Pidwch a gadael i ddim gynhyrfu'ch calon, a phidwch ag ofni. Amen. Gweddion. Ac mor ddedwydd yw y rhai trwy ffydd sy'n mynd o blith y byw, ei henwain per arogli sydd, a'i hun mor dawel yw. Ac mor wir y geiriau hynny mewn perthynas ar enwau a glywyd gennym ni y nawr, a'r gweinidogion yr ydym yn ei coffau heno. A nynne dad y trigareddau a dew pob diddanwch yn dod ger dyfron o hyd yn ystod cyfnod trallodus pandemig y coronavirus. Ac yn un ymwybodol ein bod ni wedi colli rhai o'n gweinidogion oherwydd y clefyd hwn. Ond i ni yma i gofio ac i ddiolch heno am y gweinidogion a fi farw nid yn unig yn ystod y flwyddyn ddiwethaf, ond y 2 flynedd diwethaf. A ni'n ymwybodol bod y pandemig wedi ein hatal ni rhag cael ein cyfarfodydd blynyddol y llynedd. Ac ni am ddiolch i ti arglwydd am ein gweinidogio sydd bellach wedi ein gadael ac wedi ein bleuni i ni i'r gogoniad. Y rhai a fawrygodd i braint o gael bod yn weinidogion i'r arglwydd Iesu. A Iesu Grist yr un ydyw, ddoe, heddiw ac yn dragywydd. Ac fe gofion ni bod air di yn ein dysgu i gadw mewn cof ein harweinwyr, yr rhai a lefarodd air dew wrthym. A'n bod ni wrth i cofio fod i feddwl am ei gwaith a'i gyrfaoedd, a hefyd ceisio efelychu i ffydd. Fe gofion ni arglwydd amdanynt ar gyfrifus hel yn ymroi yn dy wasanaeth. Gweinidogion a fawrygodd y fraint o gael dy wasanaethu di arglwydd fel yr heiddi, gan roi heb gyfrif y gost, a brwydro heb ystyried y clwyfau, y rhai a weithiodd heb geisio gorffwys, ac a lefuriodd heb ddisgwyl unrhyw wobr, ond y wobr o wybod ei bod yn gwneud dewyllus di. Ac wrth i ni cofio heno, a diolch amdanynt, fe ddiolchwn i ti arglwydd am ei teuluoedd, ac am yr eglwysi a'i cododd, yn ymwybodol bod pob un ohonynt yn cydnabod i dyled i ddylanwadau bore oes a'i cynefu yn bob yr un. Cofio am ddylanwad i teuluoedd, i eglwysi, a'r gweinidogion chwaraeodd rhan helaeth iawn yn ei bywydau. A chwythau, y rhai yr ydym yn ei cofio heno, fel ninnau medru dweud mae eraill a lefuriasant, a ninnau a gerddasom i mewn i'w llafur. Ond i ni am ddiolch i ti hefyd am wnaeth ein gadael ni yn ddiweddar. Ein hanwyl derwyn, y perchedig derwyn Morris Jones. A ninnau'n cofio
amdano ar gyfrif ei waith fel ysgrifennydd cyffredinol Undeb yr Annibynwyr dros gyfnod o flynyddoedd. Cofio am ei gonsernef amdano, cofio am ei gyfeillgarwch a'i addfwynder, ac am ei fugeilio tyner. A mi fydd gyda ni atgofion fyrdd o arglwydd i'w trysori yn ein cof. Derbyn ein diolch. Ac i ni'n sylweddoli arglwydd bod y dyddiau i ni'n ei gwynebu bellach a'r hun wedi newid yn ddirfawr o gymaru ar dyddiau a'r sefyllfa fel oedd pethau pam oedd y brodyr yma'n cychwyn allan yn y weinidogaeth. Ac mi fuon nhw fyw arglwydd trwy gyfnod o drai, a llanw yn mynd allan, a parhau yn ffyddlon mewn amser ac allan o amser. I ni sylweddoli bellach o arglwydd bod y cynheuaf yn fawr, ond y gweithwyr yn bryn. Ac fe ddeisyfwn arnat arglwydd y cynheuaf i anfon gweithwyr i'r cynheuaf. Arglwydd galw eto yn hanes ein gwlad a'n cenedl. Galw ffyrddiannau arglwydd ar dy ôl. Ac atal yr holl gadwynau, dryllia'r holl gadwynau, sy'n dal yn eidiau nhw. Ac yn ein hanes ninnau, weinidogion Iesu, sydd i barhau yn yr olyniaeth gyfoethog, gan efelychu yn cyfeillio a dilyn yn ôl i llwybrau. Cadw ni'n ffyddlon yn dy wasanaeth. Bydded i ni fod yn gadar na diysgog, yn helaeth bob amser yng ngwaith yr arglwydd. A ni'n ein gwybod nad yw ein llafur yn yr arglwydd yn ofer. Ac anodded ein dyddiau, cyniatau ni fedru datgan yn llawen bob amser, mae yn dy waith y mae fy mywyd, yn dy waith y mae fy hedd, yn dy waith yr wyf am aros trafwyr ochr hyn i'r bedd, ac yn dy waith ar ôl mynd adref drwy gystuddiau rif y gwyth. Mol i roen fi ar galfaria, dyna waith na dderfydd beth. Bendithia ni yn ein cofio, derbyn ni gyda'n diolchiadau ac yn dy drigaredd, trwy Iesu Grist ein ceidwad. Amen.